Shri Protibadi Gulom. Kok patimung tamo? Tini to chini Khumulwng kaisa jono sabha tongo. Jono sabha ni phirogwi chwng party office o thango. Bo party office? Jompui party office o. Norok Jompuijala ni sadi patimung twi. Party office o thangmani pore hothat phai chwng aro thangwi achugwi tongwi laikha. Achugwi tongmani pore hothat gari phaikha, kom se kom time to 7ta hoite 7:30. A time o gari kaisa phaikha kuphur. Maruti van rok khna. Kuphur chwng to gari nung hothat phai guli kokha. Guli kokmani pore to chwng tai to sini, borok to sini o. Abo chwng oro nang bung sana thangya. Mane nong area ni nong amchai ni no atwi rok da? Anda ni borok bo tongo, bahar ni borok bo tongo. Ang to joto no sini o, sini phano ang tabuk bung sana thangya. Mane norok sini narwk bai kha? Narwk bai kha. Borok ekmatro kokmani pore bum bo kaisa khitarkha. Hwnkhe o guli kidin sago nang phaikha twi da? Guli nangkha, nangkhe nangwi nangkhe parai. Acha, hwnkhe wngkha tei saboni nangkha, khorok bwswkni nangkha? Tai to ang abo siliya, ani nangmani simi ang sio. Party office o ki nwng saichung tongmani na tei borok tongmani? Hwnkhe borok joto khar thang bai kha tei rok hwnkhe na, atwi da? Joto no ang bo ma kharkha. Kharkha na, nangjak phano. Hwnkhe norok tini Khumulwngni kiphil thangmani yagulo? Khumulwngni kiphil thangmani yagulo. Manang bo party office tei bo bolongni bising khopjak, bo bisi kwlai? Bo area. Bo bisi kwlai? Ani para hwnkhe to Kendresora bisi. Mamano ponchayat, abono tabuk. Ponchayat Kendresora. He, he. Para hwnkhe Horkishna para. Nini mung? Ani mung khe Amit Debbarma. Amit. Takhuk nono swngjak ya je koknai rok sabo wngkha, abo ki norok sini slap tongma rwkha, hwnkhe borok tamo party khlai? Borok tei kunu ya, abo jotono sio ha si. Tamo khlai borok? BJP party tei kebo sana nangya. Confirm de nwng norok sai mankha? Confirm. BJP khlai o da? Confirm. Norok sini, nwng sini bo tong bai o? Ang sini bo tongo. Hwnkhe Hoto bai guli marsi tani. কে মারছে? Taine bolte ke nam ki chine? BJP logoi. Nam, nam? নাম তো জানি না, চিনে, আমি চিনি। দেখলে চিনার কিনা? হ্যাঁ। আচ্ছা, কি ঘটনা? জানি না আমি। কয়জন আছিল তারা? ছয় সাতজন আছে। বলে, ইকো গাড়ি আছে একটা। মানে তারা যে অন্য দলের লোক, তুমি কিভাবে আইডেন্টিফাই করছো? তার সঙ্গে কোনো ফ্ল্যাগ বা কিছু আছিল? না, আমি জানি। আচ্ছা, বাড়ি কোনখানে তাদের? দেখ, আমার যারা গুলি করছে? জানে, গুলি আমি জানি না, আমি জানি, তাই নাম আমি এখন কইতাম না। তুমি কোন দলের সমর্থক? আমি তো দেখছি তো, তুমি আমি তো সমর্থক দেখছো, দেখো। আমি আচ্ছা, তীব্র মত মানে সমর্থক। তখন তুমি কোনখানে আসলো? আমি আজ মিটিং শেষ কইরা পার্টি অফিসে গেছে। হ্যাঁ। হঠাৎ করে আসে তাই। না, পার্টি অফিসে কি তুমি একলা না আর কেউ না, সঙ্গে? আছে, সবাই আছে। সেই সময় গুলি করছিল, তখন অন্য লোকজনরা আছিল? আছে কয়েকজন আমার। কয়জনের উপর গুলি করছে? আমার খালি একজন গুলি করছে। এটা কি দেশি বন্দুক নাকি? দেশি বন্দুক আমি জানি না। কি নাম তোমার? অমিত দেববর্মা।